Теладжын, афтӕ хуындис Цхинвалы районы хъӕутӕй сӕ иу. 25 цӕрӕг хӕдзары дзы уыд. Ӕмӕ сӕм цард йӕ мидбылты худт. Сатӕг уӕлдӕф, уазал, хӕрзад суадӕттӕ, хъӕды къохтӕ, алыгъуызон дыргъбӕлӕстӕ. Алцыдӕр сӕм хорз задис. Цух ницӕмӕй уыдысты царды хӕрзиуджытӕй. Хъӕуы цӕрджытӕ куыстуарзаг уыдысты, дардтой фос. Нымад хистӕртӕ, хорз кӕстӕртӕ сӕм уыд. Фӕлӕ мӕнгард у цард. Кӕддӕры цардбӕллон хъӕу ныр бынтондӕр бамыр. Алырдыгӕй бӕлӕстӕй хъуысы цъиуты цъыбар-цъыбур, сӕ рӕсугъд зард. Фӕлӕ сӕм абон хъусӕг нал ис. Мах дӕр ма йӕм фӕндаг тыхамӕлттӕй ссардтам. Чи дзы цардысты, уыдон раджы фӕфардӕг сты алырдӕмыты, ӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕг агурӕг ничиуал у. Рохуаты баззадысты сӕ уӕзгуытӕ, сӕ уӕлмӕрдтӕ. Ам хъӕу кӕй уыд, уымӕн ма ӕвдисӕн сты сӕ хӕдзӕртты бындуртӕ. Иу ӕрдӕгкалд хӕдзар ӕмӕ кӕрдзын кӕм фыхтой, уыцы турне. Уый нынкъард, нырхӕндӕг. Бафӕллад ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй, фӕлӕ йӕм йӕ хицауы сынӕг нӕй. Афтӕмӕй фидарӕй лӕууы сӕрдӕй-зымӕгӕй, къӕрттӕй дзы цъула нӕ хауы. Раст ӕй цыма ӕрӕджы сарӕзтой, афтӕ. Лӕууы ӕмӕ кӕсы сӕрыстырӕй. Бирӕ бавзӕрста мӕстытӕ дӕр, фӕлӕ цинтӕ дӕр бирӕ федта. Кӕрдзын-иу дзы чи фыхта, уый алыварс-иу цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты, ӕмӕ-иу хъарм кӕрдзын цыхтимӕ адджынӕн куы хордтой, уӕд уыцы хорздзинад уынгӕйӕ буц уыд йӕхицӕй. Адджын къӕбӕр бахӕрд дӕр тынг-иу кодта хъӕубӕсты цӕрджыты. Цы гӕнӕн ис? Хъӕцы царды цы хъизӕмӕрттӕ баййӕфта, уыдоныл. Лӕууы сӕрыстырӕй ӕмӕ ӕвдисӕн у, ам раздӕр хъӕу кӕй уыд ӕмӕ дзы адӕм амондджынӕй сӕ цард кӕй кодтой, уымӕн. Абон мӕнӕ Ирыстоны хъӕутӕй сӕ иу мӕнӕ Мездой комы, Андореты комы, Мездой комбӕстӕн йӕ галиу фарси гыццыл дон дзы цӕуы, гыццыл ком у мӕнӕ йӕхи Мездойы фарсыл, йӕ галиу фарсыл цӕвы мӕ ис мӕнӕ ӕртӕ хъӕуы, фыццаг хъӕу дӕл Андорет, Теладжынмӕ уӕлӕхсӕрджын. Ӕртӕй дӕр цардысты мӕргъитӕ, абон ма дӕлӕ быни Андореты фӕндаггӕрон цӕрджытӕй иннӕтӕ фӕхъ. Ну, сцӕрӕг сты мӕ не вӕхӕг нут нӕма. Хоцхъӕ хуыйны Теладжын. Ен Теладжын ӕз дӕр гуырдзиагау нӕ зонын, хъыгагӕн. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, дам, Теладжын нысан кӕны иронау сывылдзджын, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕм хуымтӕ дӕр и сывылдджынӕй хонынц, уӕддзӕн дзы раздӕр сывылдз бӕлас бирӕ зади, мӕ хойрӕттӕ тынг уарзтой мӕнӕ ӕндӕр нӕмттӕй сӕ хъӕутӕн ном ӕвӕрын. Ме сывылджыны бӕсты фӕтеладжын кодтой. Уымӕ гӕсгӕ схуыдтой теладжын. Мӕ дзы цӕргӕ та кодтой мӕргъитӕ. Мӕргъитӕ иуылдӕр хом кӕмдӕриддӕр сты, мӕнӕ Андориты сты, Хсӕрджыны сты, уӕлӕ Цъулды сты, иуылдӕр тлиа рацӕугӕ сты. Мӕ ӕрцардысты хом мӕнӕ иутӕ хумӕццӕн хӕдзаргай цыдысты дихтӕй, чи Зандуриты цард, чи уӕлӕ Хсӕрджыны, иутӕ та хом. Мӕ фондзмӕ 20 хӕдзарӕй фылдӕр никуы уыдысты, фӕлӕ ма фӕмӕ фӕстагмӕ ӕртӕ хӕдзар уыдысты. Ну, дыууӕ ӕфсымӕр Мӕргъиты Зауырмӕ Алекси, рухсаг дзӕнӕты бадӕт, мӕ ма иу хӕдзар та Сандиатӕй царди. Ӕртӕ мыггаг дзы царди. Мӕргъитӕ, Сандиатӕ ӕмӕ Букелтӕ. Хен Сандиатӕй чи уыд, уый къахеттаг, дам, уыд, мӕ, дам, хордӕм мидӕгмоймӕ ӕрбацыд, ус ракуырдта мӕ хам баззади цӕргӕ, нӕ рухсагӕт хам ныгӕди. Букелтӕ та, дам, ӕрцысты ӕртӕ гыццыл йӕхи гомы вӕццӕн. Потнисай комы йед саацхур хъӕуӕй. Хен ростум нӕ уыд, нӕ зоны, фӕлӕ сӕхӕг афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, саацхур ӕрцӕугӕ сты. Мӕ мӕргъитӕ та ну тыли ӕрцӕугӕ сты. Йе фсымӕр чи уыди, мӕнӕ Алекси, уымӕн дӕр иу фырт уыд, мӕ уый дӕр хордыгӕй мӕнӕ 2004-ӕм ӕви фӕндзӕм азы уӕлӕ Таймураз хуынди Беслӕны хъӕумӕ алыгъди. Мӕ абон дӕр уым цӕры. Мӕ ма фӕстагмӕ едӕн дӕр йӕ ус баззади, Сандиаты лӕг чи уыд, уымӕн. Мӕ худон дӕр уже базарӕдтӕ сты, фӕлӕ цахӕм мӕ хъӕуӕфтӕ сцӕрӕги. Мӕнӕ хуынут, 25 азы рацыди, куы ничиуал мӕ зазмӕлӕн нал и, хӕдзар дзы нал и, ныккалдысты. Диссаджы хъӕу уыд, хам иу кӕрдӕг никуы уыди, иуылдӕр уыди. Схуыйны зӕхх мӕн афтӕ, дӕндаг схъуан дӕр кӕрдӕг кӕм ссардтой, фос дардтой сӕ зӕххы. Ну, нӕй сӕм зай голцы дӕр кӕны халсарӕй дуне, мӕнӕ сӕм ӕнгуз бӕлӕстӕй рагъы дидинӕг езогу мӕнӕ хуымты сӕ кӕрӕтты, нӕй дӕр халахуызгон, нӕй фос дардтой, мӕ уымӕй цардысты афтӕ. Теладжыны цӕрджытӕ тынг адджынӕй цардысты, кӕрӕдзийӕн дӕр сӕ сау дӕр никуы загътой. Йӕ схъуыды кӕнын скъоламӕ дӕр сӕ сывӕллӕттӕ иумӕ цыдыстӕм, хом мӕ ӕз никуы никуы фехъуыстон кӕннӕд мӕргъитӕ дӕлӕ ӕрбадт кӕннӕд Сандиаты лӕгӕн искуы загътой кӕннӕд Букылты лӕгӕн. Къус мӕм быдыцард кодтой, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ хъӕуы ӕгъдау сӕм уыд, алцыдӕр дихгонд сын ницы уыди. Быцӕуы ныхас сӕм никуы ӕрцыд, дыууцы мыггагӕй дӕ, дыууцы мыггагӕй дӕ. Кувӕг адӕм уыдысты хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ-иу бӕрӕгбонтӕм сӕхи развӕлгъау бацӕттӕ кодтой. Исын ӕгъдӕуттӕ. Мӕ не гъдӕуттӕ тосты бост нӕ дзуӕрттыл, мӕ нӕ кувӕндӕттыл. Мӕ куыд Ирыстон, афтӕ хом мӕнӕ Теладжыны хъӕу дӕр йол фӕмбылой уыд дунейы кувӕндӕттӕ. Уыд мӕнӕ сӕхӕг куыд дзырдтой, хом ма чи царди, уыдон 11 кувӕндон сӕмыди. Хо. Мӕ зо алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи бон, алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи кувӕндон, алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи бынат. Ис кӕд мӕнӕ стыр диссаг цыдӕр арӕзтӕ нӕ уыд, фӕлӕ мӕнӕ ирон кувӕндон кӕм дзы къултӕ амад уыд, кӕм дзы бӕлӕстӕ уыд, кӕм дзы дуртӕ уыд, афтӕ. Уыдис сӕм, ӕз зӕгъӕм, мӕнӕ усонет кувӕндон алчидӕр зоны, уӕлӕ кӕм и йӕ сӕйраг кувӕндон. Фӕлӕ хен уырдӕм алкӕмӕн цӕуын йед нӕ уыди, мӕ хордӕм мӕ хъӕуы сӕрмӕ ӕрхастой уӕлӕ уырдӕм йед. Фӕд-фӕд сты уӕлӕ тигътыл афтӕ цыппар кувӕндоны. Мӕ йын йӕ бон мӕнӕ вӕййы кӕрдӕгхӕссӕны саботы. Уӕртӕ Хуыцаубоны Знауыры районы Гомарты кувӕндон куыд вӕййы, афтӕ ахӕм та йед вӕййы ӕнӕхъӕн комы мӕ дӕлӕ Цъолды комы дӕр иуылдӕр ӕй нысан кӕнынц, стыр бӕрӕгбон вӕййы. Усонеты мӕ куывтой, ме мкувынц абон дӕр. Йӕ бонмӕ, кӕд абон хъӕуы цӕрӕг нал уӕддӕр мыггаджы минӕвӕрттӕ чи сты, хӕрдгӕ цӕугӕ, уыдон алхатт дӕр. Алчи нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр йӕ бынмӕ фӕцӕуынц йӕ бон. Естественно, ис йӕ сӕрмӕ уӕлӕ Уациллайы кувӕндон. Хендизӕй нӕ зонын, уый дӕр йӕ бон кӕд вӕййы сӕрмагондӕй, фӕлӕ уым дӕр ед цы хуыйны. Иу 15 дурдзофтӕ кӕрӕдзийыл амади, йӕ куыд, ну, куыд вӕййы, афтӕ бӕлӕстӕ дзы вӕййы. Уым ма ноджы мӕнӕ ахӕм хъӕуы алфӕмбылай ис ноджы кувӕндӕттӕ. Мӕргъиты алчидӕр хохбӕстодӕм, алхатт дӕр сӕм фӕкувынц хӕхбӕсты кӕддӕриддӕр Отынӕгмӕ. Уымӕн мӕ Отынӕг мӕнӕ цыргъисӕн бӕрӕгбон у. Мӕ Уастырджийы кувӕндон мӕнӕ ахӕм иу россын сты иумӕ. Уастырджи дӕр уыцы бӕрӕгбонмӕ цӕуынц мӕнӕ фӕззӕджы. Мӕ Отынӕги дӕр. Не зонын, сосрост уыди, хом лӕг куыд загъта, афтӕ зӕгъӕм адӕм. Уыцы бынаты сӕхи Мыкалгабырӕн дӕр фӕдзӕхстой, фӕлӕ йын куыд фӕдзӕхстой, мӕ фӕдзӕхстой, читӕ дзурынц нӕ дам. Е мӕнӕ сама ми стыр кувӕндон, уый дӕр уӕлӕ цхуыйны Ичъынайы кувӕндон, нӕ, йӕ бонмӕ ну, стыр Хуыцаумӕ куывтой йӕ быны. Хе мӕнӕ хом Алекситӕн хъуг уыд, мӕ иу алоз дӕр нӕ, алоз дӕр. Уыцы хъугӕн йӕ рӕуӕд сылыд, нӕлыд, куы-иу райгуырд, уӕд-иу ӕй Ичъынайы томыл снывонд кодтой. Мӕ Ичъына алчидӕр ӕй зоны, мӕнӕ 6 къуыри фӕстӕ Майрӕм кодзӕнӕй, уома октябрӕн ӕй дыккаг хуыцаубон, алхатт дӕр хиӕд фӕцӕр, мӕн хиӕд фӕкуывтой, Ичъынайы кувӕндоны ди. Хемма сӕм уыд уӕлӕ ахӕм хуыцауы дзуар дӕр. Уый уый мӕнӕ ӕрмӕст фоднӕг рӕстӕджы цыдысты сылгоймӕгтӕй уӕд низы тыххӕй. Ис ма сӕм аларды дзуар дӕр. Ис ма сӕм мӕнӕ кӕмдӕр цы хуыйны. Цъиуты дзуарӕй хуыдтой, нӕ цӕмӕ хуыдтой, афтӕ змал. Ноджы ма сӕм Остырджиани иу кувӕндон. Хонынц ӕй Бегай, дыууӕ кувӕндон сӕм Остырджиани. Нӕ хъӕукъмӕ иннӕ Толала уӕле Бегай Остырджиа хуыдтой. Ӕмӕ сӕм Бега чидӕр уыдон сӕ хъӕуккаг лӕгмӕ. Ис ма сӕм мӕнӕ уым дӕр стыр арӕзтад ныппырхи, фӕлӕ йӕм сӕрмагонд никуы цысты, кӕддӕр дам йӕм цыстӕм Бызайы дзуарӕй хонынц. Быза та уый канд ам нӕ, фӕлӕ бирӕ кувӕндӕтты. Мӕнӕ афтӕ цъӕхед сыфти дӕртимӕ вӕййы, мӕнӕ самшит кӕй хонынц, уый тынг рӕгмӕ стыр кӕны. Мӕ махмӕ Ирыстоны ӕрмӕстдӕр уыцы бӕлас вӕййы кувӕндоны. Йе нӕхимӕ дӕр дзуӕрттӕ Уӕллагкъури Тисобели. Мӕ зиафти къалитӕн пецыл куы рыппарӕд кӕрцмӕ сӕ мах сывӕллӕттӕ мӕ ныссӕй нӕ уагътой, зӕгъгӕ, хистӕртӕ, зӕгъгӕ, дам, рост нӕ кӕнут, нӕ. Мӕ дзы ахӕм бӕлӕстӕ, займӕйы тыххӕй бызай ед хонынц мӕ. Йе нӕ бынмӕ фӕлӕ дам, кӕддӕр чидӕр мӕнӕ хо, уый дӕр нӕ зонын, кӕцӕй нӕ ӕрбафтыд, йен дзуарбоны рӕстӕджы карчы дзидза махмӕ фынгыл дӕр не вӕрынц. Мӕ фӕлӕ йын иу йӕ бонмӕ корк схастой мӕ корк, миаумӕ гӕсгӕ бызай дзуар хонынц. Теладжыны алы бынатӕн дӕр уыд йӕхи ном. Хом алы хъӕу дӕр, мӕ алы комы дӕр, Ирыстоны, нӕ алы дурӕн дӕр, алы бӕласӕн дӕр, алы къуымӕн дӕр, алы фӕзилӕнӕн дӕр йӕхи нӕмттӕ уыди мӕ сӕм уыди мӕнӕ ахӕм хуымтӕ: хъӕды хуым, кӕрдоджын, стыр фӕз, стыр хуым, сывылдджын, Стыр ӕвӕрд, стыр цод, уыгӕрдӕн тофтӕ сӕ хуыдтой. Ис уыдис алыварс бирӕ суадӕттӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕ цыппар ном зонын: Дзибейы суадон, Арахъхъодзӕс суадон, Тӕрсы суадонмӕ Сондыры суадон. Уыдӕттӕ дзы уыди афтӕ. Арахъхъодзӕс суадон та цы нысан кодта? Арахъ цы уагътой, миййаг у? Не зонын, не афтӕ цӕмӕ чи зондзы, кӕддӕр чидӕр йӕ форсмӕ суадон озол вӕййы мӕ, арахъхъодза уӕд мили тӕвдгӕнаг вӕййы мӕ, йӕ чи зоны, уым уагътам йӕ мозолдон бой, не зонын, фӕлӕ афтӕ хуыдтой. Йен бирӕ ӕз дӕр йӕ цурмӕ уыдтӕн, бирӕ та мӕнӕ лыстӕг цӕуын байдайӕм, афтӕ фӕзӕгъынц, арахъхъодам мизымӕ, чи зоны, уымӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ хуыдтой. Цард цыдис размӕ. Адӕм куыстой, фӕллой кодтой. Ӕмӕ ӕнцад-ӕнцойӕ цардысты. Цыдӕр дардтой, лыстӕг фос дардтой, ставкъах дардтой, нӕ хъомвос дардтой. Мӕнӕ хен кӕцыфӕнды хъӕу дӕр кӕрчытӕ, хуытӕ уыдӕттӕй нӕ цардысты. Мӕ сӕм зайгӕ алцыдӕр хорз кодта, халсарӕй дӕр, цӕхӕрӕй дӕр, дыргъӕй дӕр, нӕ дунейы дыргъ сӕм. Ем сӕм мӕнӕ дӕттӕй дӕр ифтонг уыдысты. Мӕнӕ сӕ фарсмӕ комы дон цӕуы, уӕлӕ Усонеты бынӕй цӕуӕцыдон, нӕмӕ сӕ хуымтӕ дӕр дохӕрӕг кодтой. Хо. Мӕ сӕм дардтой сӕ уыгӕрдӕнтӕ, мӕ цӕгат добон схъӕдысты, фӕлӕ иуылдӕр уыгӕрдӕн дзаджджын афтӕ кӕрдӕг сӕ зади. Мӕ сын ӕнцонвадат уыдысты. Ен чидӕртӕ дзы уӕлӕхсӕрджынӕй дӕр ласта хорок, фӕлӕ фылдӕр сӕ мӕнмӕ ӕввахс уыдысты. Бирӕ цардбӕллиц фӕсивӕд схъомыл Теладжыны хъӕуы. Уыдысты сӕ хъӕуы цин, сӕ хъӕуы фидауц, йӕ сомбон. Дыууын фондз цӕрӕг хӕдзары чысыл хъӕуыл нымад нӕ уыд. Фӕлӕ сыл сӕ хъысмӕт хинӕй разылд. Сӕ рӕсугъд фӕндтӕ фескъуыдысты нӕуӕдзӕм азты, гуырдзиаг неформалтӕн ӕмбырсын куы райдыдтой, уӕд. Сӕргой фесты Теладжыны хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ фӕлыгъдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм, сӕ цардӕн ӕдас кӕм уыд, ахӕм рӕттӕм. Ӕмӕ уый охыл сӕ хъӕу бахаудта, бынтондӕр чи федзӕрӕг ис, уыдоны номхыгъдмӕ. Бӕстӕтӕ бирӕ сты, дуне уӕрӕх, цард сӕ рӕвдауы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕ хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейыл нӕй. Балцы уӕн искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд ӕмӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцы уӕн искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд ӕмӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Бауарзтон раджы нӕ фӕндыры цагъд, ме уӕнгты рог цин зылди. Арвӕн йӕ бӕрзӕндты урс цӕргӕс тахт, уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыди. Балцы уын искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы.